Tɩ maan kʋʋm kãra vaale. Mam yɛsa sẽn paam soaba la mam be m goamã pʋga n sɩd gũuda n na n piisa. Mam da kãabame tɩ paga ãnna n dogame. M koogã yɩ sɩda ad biiga Samuɛl rogame. La mam da kãabame t'a Abraham na n dogame. M koogã yɩ sɩda ad biiga Izak rogame. La mam da kãabame t'a Josɛf na n dɩ Ezip naam. M koogã yɩ sɩda Josɛf sɩd yɩ Ezip naaba. La ka yɩ bãmb tɛk ye kõobga taa tõnd fãa. Ad zaam n yɩ kosgo la d rũndã yaa bark pʋʋsgo. Mam yɛsa sẽn paam soaba la mam be m goamã pʋga n sɩd gũuda n na n pidsa. Mam da kãabame tɩ paga ãnna n dogame. M kõbga yɩ sɩda ad biiga Samuɛl rogame. La mam da kãabame t'a Abraham na n dogame. M kõbga yɩ sɩda ad biiga Izak rogame. La mam da kãabame t'a Josɛf na n dɩ Ezip naam. M kõbga yɩ sɩda Josɛf sɩd yɩ Ezip naaba. La ka yɩ bãmb tɛk yɩ kõobga taa tõnd fãa. Ad zaam n yɩ kosgo la d rũndã yaa bark pʋʋsgo. Bõe n noor n dũnna tɩ sã n ka sɩ pɔko dũnna tõnd kelemdame la yaa sɩ noor kelemse dũnna tõnd kaadame la yaa sɩ noogã koosgo bal Wẽnnaam zĩnda yĩngrã n tʋm leok t'a wa dũniyã lika rĩndãm na taaba n mak n na n gɩdga la koɛɛg sẽn wẽnd sa kelem sɩɩga bãmb walla wudgu tɩ leokr wa tõnd yĩnga rẽ wã bɩ buudã yiki tɩ bu-zẽmsã fãa yiki tɩ d pẽg Wẽnnaam yʋʋrã pẽg bãmb ne kẽm la waaga b pãngã yĩnga pẽg bãmb ne borg la rũudum b tʋm kãsemsã yĩnga tẽedba d pẽg bãmba. Hati takane, bãmb zu-soab sõnga tõnd yaa bi-yʋʋde waoore. Hati takane, hati takane, bãmb zu-soab sõnga tõnd yaa bi-yʋʋde waoore. Ad yaa yʋʋm n looge tɩ tɩ looge la n bʋʋg n sɩd looge la hati takane, hati takane, bãmb zu-soab sõnga tõnd yaa bɩ b yʋʋmde waoore. Yʋʋm fãa ne yelle, kiu fãa ne yelle, yaa dar fãa ne yelle. La hati takane, hati takane, bãmb zu-soab sõnga tõnd yaa bɩ b yʋʋmde waoore. Tõnd tasa sʋka wʋsg ka le be dũni b wẽga kẽer. La mam sĩng noog n yɩɩd wa bala n paama paga. Paga yaa neer woto, paga pʋg-sõngo. Paga yaa neer woto, paga pʋg-sõngo. J'ai prié, j'ai cherché, j'ai trouvé, je t'ai choisi de vivre avec toi, toi seul, de vivre avec toi, toi seul. Yelundara wa yamam ne fo bala ne ba geta tõnd yaa tɩ d kẽn be neere tɩ d wõnda taab yaa tɩ d toga ne taaba. Mam buudã saka fo buudã me sak maam tɩ Wẽnd le lagm taaba n yet tɩ d zĩnd ne taaba. Daar ninga mam sẽn seng foomã, mam sũur pa sãmbe, fo yaa mam sĩif kõbre. Nonga yaa neere, nanga yaa neere, a yaa sõma ne maam yaa baaba fãa sʋka a toka be. Nonga yaa neere, a yaa sõma ne maam yaa baaba fãa sʋka a toka be. Mam nong f lame baf lɩɩda yĩng ye, mam dat f lame la baf pɔngã yĩng ye. Wili kaset rãmba nug-bĩnga la wotone yaa kõobg bãnde tõnd lagm n taara yĩnga. Yɛm nanga yaa neere, a yaa sõma ne maam yaa paaba fãa sʋka a toka be. Rũndã pʋg paala, vẽerã pʋg paala, hal baa yʋʋm koabga a ket n yaa pʋg paal wa. Biselem n kõ pʋg paala yẽ, hal baa yʋʋm koabga fo ket n yaa pʋg paal wa. Yɛm nanga yaa neere, a yaa sõma ne maam yaa pagba fãa sʋka a toka be. Gesb sẽn wate neda sãn wotone yaa ad b sẽn loode paga ne sĩna wɛ. Mam pa zoe tɩ yãnde tɩ tar foom n kẽng neb sʋk ye, rabeem pa tarem ye tɩ gom ne nebã fo yelle. Yɛm nanga yaa neere, a yaa sõma ne maam yaa pagba fãa sʋka a toka be. A pa tõe n pʋʋsa zaam n sao-saooga tɩ d wa n sõng b yaa neb zaam n koomã yaa ned d wa ya yĩnga pa tõe soso biisã la woto. Tõnd fãa wa ya ka-mosã na n wa n lagm n naag yãmba pʋʋs Wẽnnaamã barka. D wa me na n naag n pʋʋs Wẽnnaamã barka. Rẽ wã n na n yɩɩlame la m yaoole. Ned zaam n ye, ned zaam n ye, ned zaam n ye yiiso, ned zaam n beoog ye. Ned zaam n ye, ned zaam n ye, ned zaam n beoog ye, ned zaam n beoog ye, ned zaam n ye, ned zaam n ya, ned zaam n ye, ned zaam n ye, ned zaam n ye, ned zaam n ye, ned zaam n ye yiiso, ned zaam n beoog ye. Ned zaam n ye, ned zaam n ya, ned zaam n ye, ned zaam n ye. Y zaam n beoogo sã n yel ne d ba biiga a pa tõe sɩd ye bark pʋʋsgo bal tõnd sã n na n dɩk mamsgo b sẽn wa n be zib wakatã tẽedame tɩ zibrã n be ka a pa tar yʋʋr ye, yaa poste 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 wakat kãngã pãng sɩd be be, bark me be be tɩ wa t'a n kẽ sʋka tɩ namsg leb ye wa a namsga sẽn leb ye wa wã Wẽnnaam leb ye ninga bark yɛsa pa woto. Rẽ wã d zaamẽ wã d pa tõe n pʋʋs n sã ye la pa na n yɩ goam wʋsg ye. Ad yaa dĩmã da bɩ barka pʋʋsgo pʋgẽ la d na n dɩk n gom ne taaba. Yaa yɩl-sõngo chapitre 50, vers 14. A yeela beene yaa kõ Wẽnnaam bark pʋʋsgo tɩ yɩ maango n pidsi wẽenegã ne Zu-soab sẽn ka saaba. Kõ Wẽnnaam bark pʋʋsgo. Ne wã Wẽnnaam sẽn maan neerã yaa la barka pʋʋsgã ne wã ade pidsg ning yãmb sẽn pidsa yaa kãabg ning yãmb sẽn kãab taab hale y mariasa sɩngrã daara yaa rɩtg la sẽn ket n be wã wa a yeelame tɩ kell n pidsa fãa kɛpe ne wã barka pʋʋsgã yaa maango Wẽnnaam ninga. Mosã wã yaa pĩndãmbã ra kʋʋda rũmsã wɛ la mosã wã re ka ba ye. Yaa tõnd barka pʋʋsg yaa tõnd tʋʋm sõma wã yaa tõnd vɩɩmã yel-manesmã yaa la maang la yũud sõngã yaa sẽn tat Wẽnnaam yam. Dẽ wã ade rũndã wã yaa tõnd bark pʋʋsgo Wẽnnaam sẽn maan bũmb ninga n kõ wã. A leb n kell n kẽngã taoore vers 63 yɩl-sõng kãngã pʋgẽ bala. Ned ninga sẽn kõta bark pʋʋsgo tɩ yɩ maango a waoogda maam n Zu-soabã. Yãmb pa yã. Ned ning sẽn kõta bark pʋʋsgo tɩ yɩ maango a waoogda Zu-soabã. Rẽnna tõnd fãa yi-beoogã yaa tõnd fãa wa n lagma n sẽn pa tõe yaa ne pag Azet yaa tɩ d na n dɩk maangã yaa d barka pʋʋsgã yaa n kõ Wẽnnaam. Y bãmb n gũ, y bãmb n koglba, y bãmb n zãba yʋʋm 60, pa rasmã yoobe, pa kiuugã yoobe. Y bark sɩd seka bark pʋʋsgo. Dẽ wã yaa ned sẽn Wẽnnaam sebrame yeele tɩ tõnd da yɩ zĩ-beoog rɛmb ye. Rẽ wã zĩ-beoog ka be ye ade y zaam n beoogo. A kell n kẽngã taoor yaa n yeel yaa yel-sõng kãngã yaa chapitre 13 pʋgẽ yaa bɩ f kõ Zu-soabã waoogre. N da yĩm bũmb neb ninga fãa bãmb sẽn maane n kõ fo wã ye. Rẽ wã pa yĩm d zaamẽ wã ye. Dẽ la woto. Rẽ wã rũndã wã gomdã na n yɛ koɛɛga sẽn wa n yɛ a soab ning fãa. Zu-soabã sẽn maan tõnd neerã bɩ f bãng tɩ leb sẽn dɩk waoogrã n kõ Wẽnnaam ne maan f barka pʋʋsgo n waoog Wẽnnaam. Tõnd pa na n leb n tall rũng n wa Wẽnnaam taoor ye. D pa na n leb n tall bũmb ligd n wa Wẽnnaam taoor ye. Ade yaa tõnd barka pʋʋsgo bũmb ning sɩɩ tõnd noorẽ wã mosã wã. Yẽ la maang ning Wẽnnaam sẽn deegdã. Yẽ la yũud sõngo Wẽnnaam sẽn deegdã. Dẽ wã bɩ Wẽnnaam deeg d barka pʋʋsg rũnd yi-beoogã. Tõnd fãa sẽn lagm n wa na n naagd ba-biigã maan sũ-noogã, na n naagd ba-biigã na n pʋʋs Wẽnnaam barkã, na n fɩd Wẽnnaam d zaamẽ wã, bɩ Wẽnnaam deeg b waoogrã, bɩ Wẽnnaam deeg b pẽgrã, bɩ Wẽnnaam deeg b barka pʋʋsgo, d zaamẽ la d beoogo, bɩ Wẽnnaam kell n paas yõorã woglem pãnga la a ning bark n paase a Kirista maasem yĩnga. Tõod yaa Wẽnnaam keta yaa saalam. Tõod yaa sẽn sɩ sẽn kella yaa saalam. Ya tõod yaa Wẽnde kella yaa saalam. Tõod yaa sẽn sɩ sẽn kella yaa saalam. Ya. Tõnd ta ka pʋgẽ bala la mam bãng tɩ ratame tɩ mam karem sɩd-kãngã nebã fãa taoore la mam koɛɛgã nan pa paam rodage nan ye n paasme. Mam sã na n kẽng taoorɛ, mam nedmã yãgemdame n wat n tara taoorɛ tɩ wʋmbd kã pa sõma ye tɩ mam tara n na n bõosame ned a to tɩ wa tɩ rũndã yaa sũ-noog daare tɩ bũmb ninga sẽn na n karema wala sẽn na n gom bũmb ning fãa bɩ tũ tɩrga tɩ kell n paas sũ-noogã pãnga. Je suis son neveu. Mam yaa bãmb yagenga. Et parmi les neveux, je ne suis pas le plus ancien, mais quand même, je suis ancien. Mam pa yagn kãsem la mam me kell n baas n ya kãsemã bala. Donc aujourd'hui, j'aurais aimé que des personnes mieux indiquées puissent venir rendre témoignage de mon tonton et de ma tante. Mam da nong ne rũndã tɩ yaa neb sẽn yaa kãsem n yɩɩd maam n da na n wa n kɩs ne n kaseta. Le pasteur Jean-Charles Ouedraogo qui est parmi nous D karen-sãmba Jean-Charles Ouedraogo sẽn be tõnd sʋkã peut se tenir debout. Bãmb tõe n yik n yalsame. Acclamons le Seigneur. Pʋʋs tɩ barka me ne paka. Il connaît très bien tonton et tante. Bãmb mi tõnd ba-rãmbã sẽn zĩ wã. Lui, il n'a même pas besoin de papier pour parler. Bãmb sẽn dat n gomb sã baood sebr meng la b gom ye. Alors, vous savez qu'il était dans le bureau du Lagango, Ra tũnigã tɩ bãmb ra bɩ lageng bureau pʋga. vice-président des Assemblées de Dieu. Lageng Assemblée de Dieu vice-président. Alors, priez pour lui aussi, Bɩ pʋʋs bãmb yĩngame afin que le Seigneur le bénisse davantage avec toute sa maison. Tɩ Zu-soabã le ning ba barka n paase neb zakã fãa gilli. Donc, je remercie tous les pasteurs qui sont là. Mam pʋʋsda karen-saam-dãmb nins fãa sẽn be ka wã. Je remercie les pères spirituels La pʋʋsda tẽeb ba-rãmbã fãa sẽn be ka wã. et l'occasion qui m'est faite de pouvoir parler au milieu de vous. Mam sẽn paam weere tɩ gom yãmb fãa sʋka yĩnga. C'est une grâce de Dieu. Yaa Wẽnnaam barka la woto. Alors, aujourd'hui, Rel rũndã tonton et tante tõnd ba-rãmbã célèbrent le 60e anniversaire de leur mariage. Maanda ba yɩ kãadem yʋʋmã 60 tẽegre. C'est une grâce de Dieu, Yaa Wẽnnaam barka. une vraie grâce de Dieu. Yaa Wẽnnaam barka hal kãsenga. Et je vais leur demander de se tenir debout. Na n bõosame tɩ ba yik n yalse. Alléluia. Alleluya. C'est comme si je célébrais le mariage, quoi. Yaa wa yɩ kãadmã la rũndã bala. Votre neveu est en même temps pasteur. Yãmb yagengã kell n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋmda. Et je profite de ça pour parler à ma tante. N na n kell tũnug beene n gomdd. Et je reçois les menaces. Tanti, va. C'est toi qui. Baase pigr me nug me ket n bãmb dãmb Mais bala. cela augmente ma joie. Rẽ ket n paasda mam sũ-noogɔ. Alors, tonton, vous allez regarder tante. Je vais vous demander de regarder tante. Na n boos lame tɩ bilg n ges taaba. Vous pouvez parler en moré, en français, en anglais. Alors, donnez un micro à tonton. Tonton, vous écoutez ce que je dis et vous allez répéter à tanti. Tonton, mam pʋʋsd Zu-soabã barka. Ahan. La y gete a tanti. Mam pʋʋsd Zu-soabã barka. Ah, le togs paase, mam pʋʋsda Wẽnnaam barka. Donne-lui le micro. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka. Pʋʋsda Wẽnnaam barka. Wẽnnaam sẽn kõ maam foo yĩnga. Wẽnnaam sẽn kõ maam yʋmaam hal tɩ paam. Wẽnnaam sẽn kõ foo maamã yĩnga. Wẽnnaam sẽn kõ foo maamã yĩnga. Wẽnnaam sẽn kõ foo maamã yĩnga. Amina. Acclamons le Seigneur. Oh, tanti. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka. Kõ micro. Aya tanti mosa. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka. Pʋʋsda Wẽnnaam barka. Wẽnnaam sẽn kõ fo maam n yĩnga. Wẽnnaam sẽn kõ fo maam n yĩnga. Alléluia. Et toi, ici. Alléluia. Alléluia. Ah, et dat n paasame t'a tõm-tõm yeele mam nonga fo nem sũurã fãa, t'a tãnt me yeele mam nonga fo nem sũurã fãa. Tõnd moosã pa mi nong n togsg paga tɩ m nonga fo ye, pagã me pa mi nong n togsa sɩda tɩ m nonga fo ye. La da la koamba zãms tɩ togs rẽ mam nonga fo, mam nonga fo. Nonglem yita Wẽnnaam nengẽ, pa tõnd naana ye. Alleluya. Pʋʋsda Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn kõ fo maamã yĩnga. Yaa Wẽnnaam n kõ yãmb taaba tɩ Sɩɩg-sõng yãag yãmba tɩ ta rũndã. En bon moment, nous n'aimons pas exprimer notre amitié, notre amour à notre cher bien-aimé. Alors, mais nous devons apprendre à le faire en Christ. Qui est mon tonton Ouedraogo Patun Samdo Abel Mouli? Tõnd ba a Ouedraogo Patun Samdo, bãmb yaa ãnna? Il est né en 1936 à Gondologo. Bãmb doga Gondologo 1936. 1936 yʋʋmdẽ. Fils de Wedkim Naba Ouedraogo Raogo et de Sawadro Sombe. Yaa Wedkim naab biigu ne a Sombe biigu. De 48 à 56, il a fait ses études primaires et secondaires et bibliques à l'école privée protestante du pasteur Dubré, actuel collège protestant à Ouagadougou. De 48 hal tɩ b ta 56, bãmb karema et pasteur Dubré école wã. Il fait partie de la première promotion de Dupré avec le pasteur Jean-Charles Ouedraogo et le pasteur Samuel Yamogo. Bãmb ne pasteur Jean-Charles Ouedraogo ne Samuel Yamogo, bãmb yɩ pipi karen-biis ba sẽn dɩk beene wã. Pour ne citer que ceci, cela. Yaa mam sẽn tõe n sõdba la m sẽn sõd woto wã. Alors, Ouedraogo Patun Samdo est membre fondateur de la Jeunesse des Assemblées de Dieu de Haute-Volta, aujourd'hui Burkina, qu'on appelle JAD. A Patun Samdo Ouedraogo sẽn be ka wã, bãmb zĩnda zaada yẽbgr wã, neb nins sẽn yẽbg zaada sɩngr sɩngr wã, bãmb zĩnda beene. Il a été membre du bureau national de la JAD de 71 à 82. Sẽn sɩng ne 71 hal tɩ tã 82, bãmb zĩnda zaada bureau kãsengã wakatgo. Il a exercé dans la fonction publique comme comptable à l'intendance militaire des troupes coloniales de Ouagadougou. Bãmb yɩ comptable ligd Comptable. gũuda. Comptable. Bãmb yɩ comptable. Et à l'office des postes et télécommunications. Comptable yɩ sodaasã sʋka, sodaasã troupe coloniale la sʋka, la bãmb zĩnda poste de télécommunication me n tʋm. En politique, il a été conseiller municipal de 95 à 2006 dans la commune de Ouahigouya. Wigi ka 95 hal tɩ tã 2006, bãmb yɩ conseiller municipal. Quant à Maman Zabré Asseto, la seed ne d ma wã Zabré Asseto, elle est née en 1944 à Damane dans le Sanmatenga. Bãmb doga 1944 Sãnema tẽng Damane. De Zabré Poutin Rialma et de Pafadnam Tempila. Bãmb rogdbã yaa sõm tẽed yalma ne a pʋtẽed yalma ne a Tẽmbila. Et elle a fait ses études primaires à l'école du pasteur Dupré. Bãmb me karema pasteur Dupré école wã. Après cela, elle a suivi une formation au foyer des jeunes filles de Tenkodro. Bãmb sẽn yi beene b kẽnga Tẽn-kodgɔ kom-pugl yaa école zĩigẽ. Elle a été membre du bureau de l'Association des servants de Christ ASC de 95 à 2006. 95 hal tɩ b tã 2006, bãmb yɩ ASC wã bureau neda yembre. Elle a joué le rôle de conseillère. Bãmb yɩ sagenda. C'est alors à l'école de Dupré que le jeune patron rencontrera mademoiselle Zabré Asseto et ils se marieront certainement. Yaa a Dupré école wã la bãmb wa n tʋg n seg taaba a tɩ kãadem wa n tʋg n kẽebo. Leur mariage a été célébré le 25 mars 56 dans cette église des Assemblées de Dieu où vous êtes en ce moment, en présence d'autres pasteurs, notamment Kafando Gomnoara, Ouedraogo Sarah, Ouedraogo Yabri. La bãmb yɩ kãadmã yɩ 25 mars 1956, la yɩ wẽnd-kãngã pʋga, la karen-saambã sẽn zĩnd be a Kafando Gom-noaga. A saaga Wedraoogo la a yaabr Wedraoogo. J'avais 7 ans à l'époque. Wãnkat kãngã tɩ mam da yaa yʋʋmã yopoe tɩ wʋsg nan pa roge. Alléluia. Alleluya. Alors, Dieu leur a donné sept enfants, dont six enfants, dont six sont vivants. Wẽnnaam kõ bãmba a koamba a yopoe la yʋʋb n ket n vʋya. Et 13 petits-enfants. La b tara yagemse piig la a tãabo. Et trois arrière-petits-enfants. La yagem tugra. Beaucoup d'autres filles et fils ont été adoptés, parmi lesquels il y a Sawadro Perwende, actuel directeur de l'école biblique Bon Berger de Djibo. La koamba wʋsgɔ kom pug la kom dibri la bãmba reeg n zã la bãmb sẽn deega sʋka Sawadgo Pe Wẽnde sẽn yaa Bon Berger école biblique pas directeur a mosã wã bee bãmb sʋka. Ce couple que nous venons de citer fut membre fondateur de la mission américaine au Yatenga. Bãmba yiibã sẽn zĩ woto tɩ wã bãmb zĩnda neb la nins sẽn mission américaine wegika yaa tẽn-ka wã neb nins sẽn sul n zĩnig sullã bãmb bee b sul kãngã sʋka. Nous vous remercions pour votre présence à cette célébration de 60 ans de mariage dite noces de diamant. Tõnd pʋʋsda yãmb fãa yãmb sẽn wa n na n zĩndi yʋʋm pisiyoobe kibsã tẽegrã yĩnga. Noces de diamant. Noces de diamant. Le diamant est pur, transparent et comme du cristal. Diamant wã a yaa neer n tar rasãnde la yɩlemd zãnga. La lumière traverse facilement le diamant. Baa vẽenemã menga kẽeda la n looge. Vous posez le diamant dans l'ombre, eh bien, il donne de la lumière. Yãmb sã n dɩgla a lik pʋga a wẽndame n kõ vẽenem. Alors, Dieu les a accordé noces de diamant Rel Wẽnnaam kõ bãmba tɩ b maane tẽegr kãnga. Et que les jeunes là puissent prendre un exemple. Bɩ kom-bãadgã rɩk mamsgɔ. D'habitude, les jeunes ne font pas attention. Naoor wʋsgɔ kom-biisã pa get bũmb fãa tɩ kaand bũmb tɩ zems ye. Moi, je remercie le Seigneur pour son appel dans le ministère. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka b sẽn bool mam bãmb tʋʋmdã pʋgã yĩnga. Il m'a appris à observer les hommes de Dieu. Bãmb zãmsa mam tɩ mam tõog n ges Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã. Profondément. Hal sõma sõma. Pour retirer ce qu'ils ont de meilleur dans leur vie. Sẽn na yɩla tɩ mam paam n deeg bũmb la ninga bãmb sẽn tar tɩ yaa nafr bãmb vɩmã pʋga. C'est ainsi que vous voyez les serviteurs de Dieu qui sont là. Yaa rẽ tɩ yãmb ne Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã sẽn be ka wã. Apprenez à les observer avec attention. Bɩ zãmsɛ tɩ maag y menga n pʋgba vɩɩmã n gese. Ils ont de la valeur. Bãmb tara yõod kãsenga. Dieu leur a donné Wẽnnaam sẽn kõba. Et que vous pouvez bénéficier. Tɩ yãmb tõe n paam bũn-kãngã. Dieu ne leur a pas donné longue vie pour rien. Wẽnnaam pa kõba yʋʋmã wʋsgɔ zaalem yĩnga. C'est pour qu'ils soient bénédiction pour plusieurs. Yaa sẽn na yɩla tɩ bãmb yɩ barka sore nebã kong yĩnga. Nous aussi, veillons à les observer. Bɩ tõnd me gũ la tɩ ges-ba. Emboîtons leurs pas. La d rɩk bãmba na kẽndã. Parce qu'ils ont tenu à obéir au Seigneur. Bõe yĩnga bãmb me tũ la b sak zu-soaba. Ils ont gardé la parole de Dieu. Bãmb gãda Wẽnnaam goama. Et le Saint-Esprit les a aidés jusqu'aujourd'hui. La Wẽnnaam Sɩɩg-sõngã gũu bãmba hal n tɩ n tãag rũndã. Alors, je bénis le Seigneur pour un tel oncle et une telle tante. Rel mam pʋʋsda Wẽnnaam barka bãmb sẽn kõ tõndo rogdbã woto. C'est une grâce de Dieu aussi. Yaa Wẽnnaam barka la woto. On ne peut pas acheter avec de l'argent. Pa tõe n paam bũn-kãngã ne ligd ye. À Dieu seul la gloire. Bɩ Wẽnnaam reeg b waoogr bala. Que le grand Dieu qui a permis à papa Paton Sambé, à maman Zabré, à Seto, de vivre ses 60 ans de vie conjugale. Bɩ Wẽnnaam sẽn yaa kãsengã sẽn gũud tõnd ba wã ned ma wã tɩ ba tõog n ta hal yʋʋmã pis-yoobe kãadem loogr kudgẽ wã. Alors que ce Dieu vous aide également à vivre une vie de couple parfaite et comblée en Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Bɩ Wẽnnaam kãngã kell n gũ yãmba tɩ vɩɩm sẽn tar barka la sõmnem a Jésus Kirist yã Zu-soabã la tõnd fãagdã pʋgã. Que le Saint-Esprit lui-même. Bɩ Sɩɩg Sõng menga. Vous touche aujourd'hui. Bɩ b sɩɩs yãmb rũndã. Même si vous quittez l'église, Baa yãmb sã n wa yi wẽnd-doogã pʋga. où que vous soyez, La zĩig ning fãa yãmb sẽn na n zĩndi. que le souvenir de ce 60e anniversaire-là Bɩ yãmb kibs kãngã wã tẽegrã. soit un soutien dans votre vie personnelle et dans votre vie de couple. Kell n tebl yãmba yãmb ned fãa vɩɩm pʋga la yãmba kãadmã vɩɩm pʋga. Alléluia. Alleluya. Alors, rendez-vous le 25 mars 2026. A Wẽnnaam kõdo 25 mars 2026 yʋʋmã pios wat yasa. Pour l'action de grâce de la célébration des 70 ans de mariage. D le kell n tẽege yʋʋmã 70 kãadmã tẽegre. Noces de platine. Rẽ mosã boond noces de platine. Alléluia. Amen. Alors, puisse l'Éternel vous raccompagner chez vous dans la paix de Dieu. Bɩ sẽn ka saabã yãag yãmba n le ta yiri Wẽnnaam laafɩ pʋgẽ. Que le Seigneur vous bénisse. Bɩ Zu-soabã ning yãmb zut barka. Tɩ pʋʋsda Wẽnnaam barka la m na n pʋʋsa karen-saamba sẽn kẽond barka, pʋʋs karen-saamba Piyɛr barka, pʋʋs karen-saamba Lazar barka. D pa n gom n zãag ye goamã watame gom daar sã n pa tat b gomda bɩa gãe sã n wa tat n pa gomda bɩa rabeem. Wẽnnaam pa tat rabeem, mam pa rabeem dɛ. Mam sã n yaanda rabeɛɛmã, n pa ket n ka lub, m sã n yaanda rabeɛɛmã, n pa ket n duk ne fa la yaa Wẽnnaam n yã mam woto. Sũurã yaa noog ne nebã fãa, sũurã yaa nooga mosã wã ye m lebga kãsema kãsem pa tõe n gom n de gom kũum goamã ye sẽn pa gomd kũum goamã yẽ pʋʋsd Wẽnnaam ka sẽn mi Wẽnde gomd kũum goamã ne wã rũndã yaa sũurã baa wa n wala ka mik koglb sẽn dɩg tɩ be tɩ yaa pa tõe n be koglbã pʋgẽ tɩ yaa ne tɩ bark Wẽnde yaa sẽn sũur ba yɩ la woto rũndã pʋʋsda Wẽnnaam barka nebã fãa b ka wa n pa mi ye la Wẽnnaam mi n pʋʋsda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yãaga la Wẽnnaam sõng karen-saambã yaa tʋʋma dɛ yãmb yaa wa préfet wa gouverneur wa wa commissaire Wẽnnaam yʋʋr yĩnga tɩ tara yaagda lam kae a pa yaagd tɩɩm soaba, a pa yaagd pagre, a pa yaagd tar soaba, a pa yaagd sũur soaba ned sẽn pʋta Zezi yʋʋmã bala yaa yaagda tɩ yaa tɩ yiisã masã fo tõoga tõog dẽ yaa woto bala Wẽnnaam kõ la bũmb yaa yembrã sẽn be mam vɩɩmã pʋgẽ nebã fãa sũurã la wãnda pa tõe pa yɩ pag tɛɛrɛ mam yãnd yaa pag tɛɛr pa yɩt ye pag tɛɛr yaa Wẽnd n boonde m sẽn tʋm pag tɛɛr n tʋʋma yaa ges nengã ne wʋmde m sẽn pa tɩ yɩta pag tɛɛrɛ yaa woto la karen-saamba Piyɛr kẽngã mam sẽn be tɩ m kẽng Oleyaabɛ tɩ be be tɩ pa na n tõog n yit la pa na n maan bõmb la Sʋtãana kẽ sʋka karengã sẽn na n yi kell semenne la mam yeela nebã fãa be sapɛɛl yẽ pa rɩk ned ka n kẽngẽ pa sab leb wall zag yɛsa naoor yiibã sẽn dɩk mam m leb n wa n dɩt sab nebã pa mis dẽ a pʋʋsda Wẽnnaam mam saba Oleyaabã Sʋtãana zoelmã kʋʋsda mam tara n gode yaaga noorã mam yel rikra yɩ wĩndg noorã mam kɩ tɩ yaa dẽ wã pag tɛɛre tʋʋm sẽn be a pʋgẽ fãa mam tʋma moã sẽn na n kẽngã mosame m kẽngdame n kell n pids tõoga nebã yam gãande sẽn wɩ tɩ lebs n koees dũniyã rãmba n pa tõe n gomd n zãag ye mam goamã ka n kẽng a Biga, n gom n kẽng Dakar, gom kẽng Brazzaville, gom kẽng Kinshasa no-kãngã woto bala tɩ neb yɩ député namba, yɩ ministre namba, n yɩ président namba. Yẽ pʋgã sũ n pʋʋs Wẽnnaam barka, a woto bala. Rũndã n pa tõe n yet tɩ rɛb kaba tɩ yaa sũurã pa sakd la. Rũndã n pʋʋsda Wẽnnaam barka. Mam yaa leader dũniyã zugu, mam yaa leader menga tõga Wẽnnaam tʋʋmdã yĩnga. Amen. La woto rãmba pa maan Wẽnnaam tʋʋmd ye. Ay sũ-sãana sã n hao sʋka ges yaa alla poore. Rũndã yibeoogã pʋʋsda Wẽnnaam barka la m pʋʋsda ba namba, ma namba, kẽem namba, yapa a Zezi pʋgẽ barka tɩ bõe wakat kẽerɛ sebga yikd la nin-sõm yaa pʋʋsg yĩnga sebga yɩta pao rẽ mam data n boose pʋg-sagbã, rasãmbã, pʋg-bɩɩsã n sɩdbã tɩ pipi bũmb yaa n vɩɩmã pʋgẽ sã n wa n wengẽ zoe-n kẽ roogẽ wã yaa n yɩgemd yaa n bool nin-kẽemã t'a wata yaa woto la mam tar koɛɛga n dat n bõosɛ pʋg-sadmã, rasãmbã tɩ ra yã pʋg neerɛ, ra yã rasãn neerɛ n zoe n fo dɛ. Gome ne Zezi t'a yaa bũmba fãa mita la wakat kẽerɛ tɩ sak Wẽnnaam daab yaa toogo bala sã n seda. Nin-kẽemã goamame tɩ mam tõdge la ha f sẽn saka gomd n sao yaa nin-kẽem sẽn pa gomde a pa gẽend neda la a sã n sĩnd n get fo f na n wa maana sẽn dãng rẽ wã. Pʋʋs yaa pʋg-bɩɩsɛ, pʋʋs Wẽnnaam yãmb sɩdbã yĩnga, yãmb kõmbã yĩnga, yãmb mens yĩnga, n bõosa yaa tɩ makrã sã n wa yaa bɩ f yɛɛlɛ aya yaa yãmb la m tɩ yɛɛla kõorã yɛɛlame tɩ bõe Wẽnnaam ne sebga la a sã n loog ne maam f yãndẽ la sebgã pa loog ne kõore. Yãmb me sã n yaas woto toogã pʋgẽ tɩ ne yɩ kus la b sã n na n kẽng ka n leb ka tɩ f pa tɩ nin-kẽemã ket n zĩ. Pʋʋsɩ Wẽnnaam, pʋg-sadbã pʋʋsɩ Wẽnnaam, rasãmbã pʋʋsɩ Wẽnnaam, pʋg-bɩɩs sẽn paam sɩdbã pʋʋsɩ Wẽnnaam, yãmb sɩdbã pʋʋsɩ Wẽnnaam tɩ tõnd kõn paam tõogr abada Wẽnnaam pʋʋsg sã n pa yɩ tõnd zab teo ye. N pʋʋsɩ la barka. Mam baa wẽn-tẽegd zĩnda ka. Mam sẽn na n wa yaa tẽngã yɛɛla maam yaa biigã rɛbda mam tẽn-kʋdrẽ la m bas fa ne a yiisa la ne Wẽnnaam sẽn naan fã la ne sɩɩga la m bõosd fa me yaa tɩ sã n wa tɩ yaa toog yaa yĩgemd f rũmã yiibã zug n boola yiisa t'a wʋmdame baa fo pa tõog n gom sẽn be fo sũurẽ wã a na n sõng fame. Pʋg-bɩɩsɛ tɩ b n dɩ y sɩdba y kõmba Wẽnnaam pʋʋsg pʋgẽ. Pʋg-sadba ra rɩk y pʋg-sadre bool yaa a Zezi rasãmba bas y sulye namb ningri sentimental namb widbu la y baoola Zezi t'a yãk n kõ yã tɩ baa sã n wa n yaa toogo f yitame. Mam gomd yaa woto pʋʋsɩ Wẽnnaam. Ad Wẽnnaam pʋʋsg tara yõor la tõnd kõn paam arzãna tõnd sebr karengo tõnd koko-noogɔ sã n pa tɩ tõnd pelgd pʋs Wẽnnaam taoorɛ n pʋʋs Wẽnnaam la d bas taalɔ la d paam sik n menga tɩ Wẽnnaam yɩ taoor soaba tõnd kãadmã pʋgẽ tɩ haa ya ned n be be n pãbda. Wa tɩ tags wẽnd yelle tɩ dũni vɩɩm yaa wa sõore a yitame n zẽke wa tɩ wĩntoogo wa lebg zaabre wa menem d tags wẽnd yelle wa tɩ d wilgd poor n ges taaba dũni vɩɩm yaa wa meenem sõor sã n zẽk n mesgdem d tags Wẽnnaam yelle tɩ ninsaal vɩɩm dũni kãngã pʋga wẽnda wa tɩɩga bila sẽn tar wakat n na n wa tõsg n lʋɩ tẽngã n pa na le yã tɩɩga zug yasa abada d rɩkd vɩɩmã n maan tʋʋm sõma tɩ ninsaal vɩɩm yaa wa vaar bugum a sɩngda bilfu wa zẽkɛ wa lebs n yɩ vãag wa ki tãma tɩ baas gar n kẽng gãe pʋgẽ wa tɩ bas dũniyã la d bao wẽnde tɩ yaa dũni loogdame la naba wẽnd pa loogd ye n dũni basda ned a kũum daare la ned kiidame n tɩ mik wẽnd taoore sã n la d rũndã bɩ f tẽeg yãbr yelle tẽeg sũ-sãang yelle tɩ sũ-sãang me t'a la b ninsaal vɩɩm pʋgẽ sã n kẽnd kiu-kiu bɩ f tẽeg sao-sao yelle tɩ dũni paang pa kaoola soab ye tõe n bee ne f rũndã beoog tɩ yik wa liuulo n bas fo sã n tõsd pʋr rũndã tẽeg sik meng yelle tɩ vɩɩmã tara yi-beoogo la vɩɩmã le tara zaabr me sã n tar noor rũndã bɩ f tẽeg n gũusi tɩ noorã yii ned a to nengẽ n ta foo sã n tar pãng rũndã bɩ f gũusi tɩ f sã n dɩk pãn-kãng n tab neba ned me na n wa reeg n tab fo me beoogo walla tab f kõmba d tags wẽnd yelle ba-biisi tɩ dũniyã sɩl n sika ned nan ka rig sɩl n sik n paam ye bɩ ned fãa yaoodga sũuri n waooga yɛla tɩ saka vɩɩm t'a vɩɩmde la a yɩ dũniyã tɩ fo me sẽn be zĩig ninga f taab n gãe n pa gõe n dat be wa tɩ tags wẽnd yelle d tags beoogã yelle ninsaala kell f toor n kelg dũni sẽn võode la f sã n kẽ f gãag n bɩ f tags Wẽnnaam yelle tɩ pãng pa yeta soaba Wẽnna kõd beoog ye pãng loogda fo sẽn pa tẽeda wakate la vɩɩm pa loogd n lebg n wa ye bɩ wa tɩ tags Wẽnd yelle. Pense à Dieu, mon ami. Pense à Dieu, car le monde n'est qu'un lieu de passage éphémère pour tout homme qui vit. Pense à Dieu, car la vie, c'est comme le soleil qui se lève le matin, montre sa puissance à midi et disparaît la nuit. Pense à Dieu, car la vie est comparable à la rosée qui abonde le matin et disparaît une fois le soleil levé. La vie de l'homme se lève comme la flamme et redescend jusqu'à la poussière. Le monde disparaîtra, mais Dieu demeure éternellement. Le jour où notre vie s'achève, le monde nous abandonne ce jour-là. Mais l'Éternel est toujours là. Même au-delà de la vie, l'Éternel est toujours là. Si tu vis dans la joie aujourd'hui, mon ami, pense aussi à la tristesse, car la tristesse aussi a sa part dans ta vie. Abandonne ce monde et confie-toi à Dieu, car le monde ne garantit jamais une sécurité permanente. Mon ami, ne porte pas ta confiance en la vie d'ici-bas. La vie a un matin, la vie a un soir. Lève la tête et regarde devant toi. Le déclin de la vie se dessine à l'horizon. Si tu as le pouvoir aujourd'hui, ne l'utilise pas pour piétiner les autres. Sinon, un jour, quelqu'un d'autre utilisera ce même pouvoir pour te piétiner ou piétiner tes enfants. La vie est l'ombre de la réalité. Nul au monde n'a pu voir réaliser la totalité de ses ambitions sur cette terre. Que tout un chacun se décharge de ses soucis pour ne pas compliquer son bref séjour sur terre, car le monde est un podium sur lequel défilent plusieurs générations, et notre génération est à l'écran. Nous vivons dans un monde où nul n'est satisfait de son état. Chacun veut avoir ce qu'il n'en a pas. Pense à Dieu. Humain, tends ton oreille vers le cri des oiseaux et le bourdonnement des insectes. Et sur ta course, pense à Dieu, car la force et le pouvoir de l'homme prend fin au moment inattendu. Et la vie de l'homme s'envole comme un oiseau capturé qui s'échappe et ne reviendra plus jamais à la cage. Pense à Dieu notre Créateur. Amen. Tɩ noor ne bõo ye sɩ ka sa Wẽnnaam tõnd boona yã bark rũmna yibeoogã. Wẽnnaam yãaga yã, Wẽnnaam kũum yã, bãmb sã n tik n yik wa sẽn kelga fãe, bãmb sã n tẽegd wa a sẽn kõt ye, la b sã n ka b pɩʋg bãmb wa wʋm zoe a sã wa da te toor wa wẽnnaam tɩ b yʋʋra tara pãnga, da te toor wa wẽnnaam tɩ b yʋʋra ka tõe. Bãmb waoog yãmb sẽn yã mam ka tɩ mam zalo beoogã na waoog sã Wẽnnaame. Wẽnnaam buud yĩnga yaa Wẽnnaam bãmb nonga yãmba, bãmb koglg yĩng yaa Wẽnnaam bãmb nonga yãmba, bãmb kũum yãmb yaa Wẽnnaam ka tɩ mam tar beoog, mam na pʋʋs paam n beoog Wẽnnaam biig yel bark. Puʋsa Wẽnd barka, Wẽnnaam sõng tɩ yel-kãng wilg tõnd ka wã. Puʋsa Wẽnnaam barka. Yaa sẽn pa tar yʋ 50 kell tõe n zãra kɩdga la n pʋʋsda Wẽnd barka. Mam sẽn tõe n yals daar kãngã wã. Rẽ tõnd sẽn doga, tõnd mikame tɩ tõnd ba wã maana bãnde n digle. Pasteur sẽn tẽ wẽnda sẽn n zika wã yɛɛlame toog n wa n zĩni. Mam yẽ paama la kɩdga n vɩɩmde, pa yɩɩd n baood n maoe, pa yɩɩd n kẽengame la m paama la kɩdga n vɩɩmde, la a kell n maana bãnd n ning zãka pʋgẽ. Tõnd get bãnda woto bale, yaa bãn-kãngã la tõnd kell n gese hal tɩ ta woto. Rẽ n na n kosame tɩ François sã n be yaa mam pagã kolge n na n põosa yãmb tɩ ned baa yembr ra sak tɩ tũudi wala tʋʋma wala paano wala nango wala bãngre wala rabeem wɛlga ne raoodbo ye sẽn tõe n tall tʋgsẽmda woto. Ned baa yembre wẽnd-doogã pʋgẽ, ned baa yembre yɩnga, ned baa yembre fo tʋʋmã zĩig, ned baa yembre fo vɩɩmã pʋgẽ ra tõog n welg fo ne fo raoodbo ye. Ne yãnga la woto. Karen-saambã gʋlsame tɩ bõe? Et vous gardez le silence. Exode 14, 14. Exode 14, 14. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Mam yaoã mika sẽn yagɛ a ket n bɛɛbe. Zu-soabã na n zaba yãmb zabrɛ, yãmb na n zĩnd sɩdg. Amina. A ket n yaga tõnd zakẽ wã. Zĩnda sɩdg yʋʋm 50 mosã. Wẽnna sõnga Zeezi maas yĩnga. Barka. Xool.